Amen. Amen. So ke awe ipheleleyo nazo usinasebenzile bengide ndaniphupha apha kolonye umfundisi ongafuni ube kwenye inkonzo ezikhona besayisini ekhulumile nosazi ewe ikwanguye lo uba ngabakudubula abanye befundisa apha bezinkonzo. Amen. Amen. Ufuna kubekho eyakhe yodwa masibeni nje apha le yangathi ndayazi uba ngolwesithathu kodubula wena ecaweni. Amen. Amen. Lenxa ufuna ube ibe inkonzo yakhe yodwa ekhona Amen. apha esayisini ukuthi umhlobo wakhe indawo yakhe. Amen. Amen. Indawo phela kwindawo azele kuyo. Hallelujah. Amen. So that is why ndithi kufuneka sithandazane kakhulu. Hallelujah. Amen. Ngoba abanye abantu basuka endaweni bengelayo i-altar. Hallelujah. Amen. So nathi sinayo i-altar apho sathandazane kuyo and then sagqiba kudala ukuyihlaziya i-altar. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So sathandazane sehlaziya yenze uba amandla esibingelelo ame kanye nathi. Hallelujah. Into ethi sayithetha phaa kwesibingelelo ithethe noba sesingekho kwesibingelelo. Hallelujah. Amen. Ngoba umuntu oligqirha kuba le ndawo kuthiwa umrhawule. Amen. Amen. Enzela kuyo izinto zakhe. Amen. Amen. Indoda engasindiswanga engakholwayo iba nexhanti. Amen. Amen. Iphinde ibe enkulu zindawo zakhe zokuthandaza ezo. Amen. Amen. Nathi bosinayo yethu indawo isibingezo yethu yileni. Hallelujah. Amen. Unalungelo ke loba nawe kwakho xa unawo umhlaba unasibesi ngazenzela isibingelelo. Amen. Amen. Landa ukha imali. Hallelujah. Amen. Landa ukha indawo yothandaza. Amen. Amen. Like u-Eliya wayehlala endlini. Amen. Amen. But wathi umuntu wamakhela indlu wathi ngizamakhela indlu elaphezu kwale indlu upstairs. Hallelujah. Amen. Enze bangafika hlala nabantu bonke ungathandaza nabantu bonke abendawo ekhethekileyo phezulu upstairs athini ezoba i-altar yakhe isibingelelo sakhe. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Laa ndawo leya izinto azithethileyo kuyo nezinye ezazithethe ngabanye abantu ziza kulaa ndawo. Amen. Amen. Ngoba amaXhosa noba ungaye elalini xa lovele ufika umntu apha athile umhlaba kowenu uthi amangale ladliwe loo mntu loyo. Amen. Amen. Because udinise i-altar kwaye isibingelelo saloo mzi lowo. Hallelujah. Amen. Okanye umntu engene ecaweni yamasilamsi afika athize uyadudula ubulawa. Amen. Amen. Kodwa udinise amajonga. Hallelujah. Amen. So ithi iBhayibhile uYakobi wayecela uxolo kumkhulwa wakhe oyemke emoshile. Hallelujah. Amen. Apha endleleni walala kuba indlela yayinde emanenani evuka hamba. Amen. Avuka apha hamba. Beke walala waphupha ebona ileli ende ebheke ezulwini. Kunengilosi phaa ehlanzenyuka phaa kuyo. Amen. Amen. Ngenxaba ephuphe ekulaa ndawo iBhayibhile waqokelela amanye wabeka wasebenzisa laa phaa kulaa ndawo wayeqamele kuyo ngelitye. Amen. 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 Laa ndawo wayithi igama wathi esi sibingelelo sikaJehova. Kule ndawo ndimbonile uThixo. Amen. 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 So wayenza ntoni? Isibingelelo. Isibingelelo. Amen. Amen. Ngoku nabanye abantu ngoku befuna ukuphupha bayakwaziqamela ngelitye njengaye Amen. benzele isibingelelo. Amen. Amen. Ndikhe ndabheka ekhaya elitsha ndala umntu okwizweni inye na kanti okwesingaphi na asedlula siyangapha xa sikhithile ndawo inendawo yezi-license besisikotha loluhlaza xa sigqitha phaa sagqitha kwindawo enezangqa zamatye phaa ezininzi ezafufika apentiwe zalamatye. Amen. Amen. Zii-altars eziya Amen. ziindawo zabantu abathandazayo abanecawa ngemindli abangeni ngaphandle. Amen. Amen. Zezibingelelo zabo eziya bafike bathandaze phaa bagqibanga noba ilanga linjani. Amen. Kubuya kuyabanda noma kushushu bafike bathandaze bathi babo kwe-altar yabo le. Amen. Hallelujah. Amen. So nathi ke i-altar sinayo ngenye ndawo. Amen. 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 So ndiyacela usuku namhlanje ke imali noma asibanitsanga apha yabona le imali iye ithathwe ngumntu ahambe zonke lines zabantu ebandleni ahambe akozamnikela. Amen. Amen. So sinambala umbanga imali apha kule ndawo. Amen. Amen. Wasola isibingelelo ngoba iBhayibhile ithi ukuba uzokhupha umnikelo wakho ucinge apha enhliziyweni yakho uba ukhona umntu onentlanga naye. iBhayibhile ushiye phambi kwesibingelelo ntoni? Umnikelo wakho. Amen. Uhambe uyoxolisa kuloo mntu lowo. Amen. Then ubuye xa uzogqiba uxolisa kuye nivele ubephi ngaphezulu esibingelelweni. Amen.
ngolo hlobo umnikelo kuzomamkela uThixo. Amen. Ayithi ufake ebasketini. Amen. Amen. Ithi ubeke phi? Esibingelelweni. So that's how ubeka kiyo Esibingelelweni. Hallelujah. That is why that tongue unayo umuntu makaya kumaphaya ngaba ngaphezulu. Ngoba mina abasefaka lezicelo zemithandazo. Hallelujah. Amen. Izicelo zemithandazo azibeka ezansi beka phi? Phezulu. Amen. Esibingelelweni. Amen. Hallelujah. Amen. So that ke bathetha amazwi phezulu kwesibingelelo. Hallelujah. Amen. Ngoba abantu abayenza banazibingelele ezindlini zabo. Hallelujah. Amen. Abanye baliwa ngezibingelelo. Hallelujah. Amen. Baliwa nge-altars. Hallelujah. Amen. Uthi wena uzama ukuba mabheke phambili. Awuyazi into imali kusayele emva. Hallelujah. Amen. Kanti kukhona umuntu owagrumbela into engoloduli wayithi igama lakho la nto. Amen. Amen. Wamfaka lo duli phaa wambophela entanyeni wambophela isimo wambophela enyaweni nezandla. Amen. Amen. Wathi kubani losoza yendawo. Amen. Amen. Wenza i-altar every day. Uyothetha phaa amazwi uba ubani yabona kanti ufuna uqhubeka phambili angaphumeleli. Amen. Amen. Wena uphela ubophekile awazi uba benze njani because uyazama. Amen. Amen. Kanti uboshwe phi? Esibingelelweni. Amen. Hallelujah. Amen. Omnye athethe amazwi aqalekisa alisoze uphumelele. Hallelujah. Amen. Kanti uthethe esibingelelweni sakhe. Amen. Hallelujah. Amen. Nathi sizawuthetha ke kwesi sesibingelelo uba uThixo makasiphumelelise. Amen. Amen. Sizawuthetha uba uJehova makabambane nabo abantwana nathi. Amen. Amen. Sizawuthetha uba onke amagama asekebiziwe phezu kwamagama ethi mawaguqe ngenxa yegama likaYesu. Amen. Amen. Sithi onke amazwi athethwayo zonke ilimi ahlambuluke ngenxa yesibingelelo sethu esisimisileyo. Hallelujah. Amen. Ilibambi kwa-Isaac kwathiwa makenze isibingelelo ngenxa kayise ubani u-Abraham. Amen. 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 U-Abraham yena wayenze isibingelelo kwathiwa makathathe unyana wakhe aye entabeni azoyixelelwa xa sehambile. Amen. Amen. Xa fika phaa uyobingelela naye kubani? uThixo. Uthixo. Xa fika phaa wathi unyana wakhe tata ndiyakubona unkulu nasi isibingelelo iphi imvu yokwenza umbingelelo. Amen. Amen. Uyise wayothixo uyazibonela. Amen. Amen. That means Abraham wasenza intoni? Isibingelelo. Amen. Amen. Nonyana wakhe ngoku u-Isaac kwanyanzeleka asenze isibingelelo ngenxa ka-Abraham. Hallelujah. Amen. Wasenza isibingelelo naye unyana wakhe wanaso. Hallelujah. Amen. Amen. Then if iBhayibhile uGideon before ayokhokhela ama-Israyeli. Hallelujah. Amen. Wathi xa qabukayo eziba uThixo othetha naye kodwa Gideon into mawuyenze ukuze uqale uphumelele usidle kahle funeka uqale udize izibingelelo kaThera utatakho. Amen. Amen. uGideon wayengazi uba zibingelelo wayibona nje iqala emisiweyo Amen. exhonxiweyo apha eyadini. Amen. Kanti uyise umane ethatha iwayini ayoyigalela phaa athi ndiyabingelela for ifemeli yam. Amen. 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 Athi ndiyabingelela for ifemeli qho ngenyanga. Amen. Qho ngenyanga. Abanye babingelela qho ekuseni, abanye babingelela qho ngeveki, abanye qho ngenyanga, abanye ngonyaka. Amen. Ngalisana amasilabisi qho ngonyaka afuneka aye eMekha afike aphathe amatye ayophosa kulaa nto bayijikelezayo phaa. Sisibingelelo sawo esiya Amen. amasilabisi. Amen. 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 Ubone abantu kuthiwa baseZimbabwe bambase inkonzo phaa ehlathini ecaleni ongababona umntana. Ngiyabona. Sisibingelelo sabo esiya. Amen. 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 Abafika bapha amalaphu phaya bafake neenaliti phaya bagalele yonke into nebrandi nezinto phaa neetyiwa Amen. bayabingelela. Amen. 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 Kodwa ndisatrazela kulaa ntaba ndiyiseKapa ndade ndaqhela uba nditrazela le ndawo. Bantu kwenye igeo ndasindafika kwisibingelelo phaya lo fo upeyite isikhondo sokuthi omde ngepeyinte ebomvu nemhlophe ezantsi wendisandi nakulo mthi ngamatye wapeyite nawo. So andakwazi utrazela ndawo bona qoba hayi sisibingelelo sona ndiyakubingelela ntoni. Amen. Ashiye ndokhangela enye indawo ndiyathandazela kuyo. Amen. Amen. Xa sendimkile kwafika amapolisa phaya kulaa ndawo afika achitha yonke loo nto lena qoba ecedile imke endawo cause bezofika mkhombe namapolisa and abavume kum bechitha ubusuku bonke phaya eKapa. Amen. Amen. That is why ndinami ndiyabethandela elizweni. Hallelujah. Amen. Sinazojonga incwadi yeGenesis chapter 26 verse 25. Amen. Amen. Ithi wakha khona isibingelelo wanqula igama likaYehova wayimisa khona itente yakhe abakhozi baka-Isake bemba khona iqula. Hallelujah. Amen. U-Isaac lokuthi wahamba ntoni iwenza isibingelelo wasakha khona. Amen. Amen. For uba anqule abantu uJehova kuso. Amen. Hallelujah. Amen. So nathi sizomisa isibingelelo because
kule mihla yanamhlanje noma ungayendlini yexhwele. Amen. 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 Ungafika phaa ukho imakethe yasaphantsi, ufike ukhona amanzi, ufike ukhona eebranti, ufike ukhona eewulu neentambo, yonke into nje. Amen. Amen. Laa nto sisibingelele. Amen. And ngoku into ekuliwa ngayo zizibingelele akuliwa ngezandla. Amen. Ukuba isibingelelo sakho asinamandla kunesondo uyohlulakala. Amen. Amen. Kanti awuhlulwanga lapho uhlulwa ngayo, uhlulwe ntoni? Sisibingelelo sakho. Sibingelele. Amen. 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 Umprofeti uSamuel wayazi uba amaSirayeli azawuyokulwa. Amen. Amen. Emveni koko uSawule okumqali wafuna uyobingelela ngethole. Amen. Hallelujah. Amen. And then akalinda umprofeti uba makafike. Amen. Kube yazi uba before uye empini funeka uqale uyobingelela. Amen. So that is why before siqala iveki siqala apha Amen. enkonzweni Amen. ngecawa, ngoba iveki iqala ngecawa. Amen. ngoMvulo sikwazi uba neveki emnandi. Amen. Amen. Because siqala phi? Apha esibhedlele. Amen. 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 The reason why kudla kwenzeka izinto kwezi indawo apha kungenzeki ngenxa kukho ntoni? Isibingelele. Amen. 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 So sizohlaziya isibingelelo sethu eziba noba kwakho awunazo, ngoba ixesha esispendayo apha sithetha ngezikaThixo sithandaza alilingani, alifani nexesha wena phaa kwakho olispendayo xa uthandaza, xa uthetha ngezikaThixo okanye ufunde okanye ufundiswe. Amen. Amen. That means eli xesha silichithayo apha sinalo aliyo-waste kuThixo. Hallelujah. Amen. Ngoba sihlaziya ntoni? Isibingelelo sethu. Isibingelele. Amen. Amen. So u-Isaac wenza isibingelelo kube ufuna yabani? uThixo. Uthi uGenesis 33 yena ufirst nase uGenesis 26 25 Genesis 25 cela ufunde 25